Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны хахам дьоно. Бүгүн тохсунньу 21 күнэ. Күн-дьыл элэҥнэтэн ааһан иһэр. Күммүт уһаабыта лаппа биллэр. Мин бүгүн Казахстантан көтөн кэллим. Москваҕа тиийэммин нууччалыы тылынан таххыбыт «Путь к внутренней свободе» диэн нууччалыы тылынан таххыбыт кинигэбин үрэхтээтибит. Булгаков аатынан театры Булгаков бэйэтэ олорбут музей квартиратыгар баар театрга толору дьон мустан, ол быыһыгар сахалар эмиэ кэлэн үрдээх үчүгэйдик оттон мин санаабар кэпсэтэн-ипсэтэн тарҕастыбыт. Кинигэ манна атыыга кэлиэҕэ, айаннаан иһэр уонна телеграм-каналга таһаарыаҕым хантан ылары. Онно презентацияҕа уһуллубут видеоны эмиэ киирэн көрүөххүтүн сөп. Ол кэнниттэн Казахстаҥҥа сылдьан, Казахстаҥҥа олорор сахалары көрсөн, үрдээх үчүгэйдик астына-дуоһуйа чэйдээн, сахалыы сэһэргэһэн уонна бу көрөргө курдук били микрофоннаах кэпсии олоробун. Бу онно баар уолаттар Мэкээлэ диэн Уус Алдан Уус Алдантан төрүттээх. Онно олорбута иһин хас да сыл буолла. Ол кини бэлэҕин тутаммын бу бастакы устуубун диэххэ ньуччалыын устубутум. Интэн хаҥата иһиллэр курдук. Маны техниканы оччо тутту үөрэммэтэх киһибин дьиҥинэн анаан-минээн монтажтаан иҥиннээн видео оҥоро сатаабаппын. Хайдах баарынан сүнньэ оттон суолталаах буоллун диэн уонна киһи олоҕор тугу эмэ туһалаатын диэн. Уопсайынан мин көрүүбэр итэҕэл диэн бу киһи тус бэйэтигэр, ис эйгэтигэр хайаан даҕаны туругар хайаан даҕаны туһалаах буолуохтаах инньэ дии саныыбын. Уонна олоххо иннин диэки баран иһэригэр алгыска этиллэрин курдук аартыгын арыйар, суолун тэлэр улуу улахан күүс буолуохтаах. Онно ити сахалыы таххыбыт кинигэбэр Саха итэҕэлэ диэҥҥэ сүрүн өйдөбүллэри суруйан, ону өйдөөбүт киһи, ону ылыммыт киһи бу итэҕэлбит биһиэнэ сүнньэ маннык эбит диэн өйдөөн бу бэйэбит олохпут-дьаһахпыт уратыта уонна оттон былыр-былыргаттан Чыҥыс Хаан саҕаттан төһө да араабылыы сатаабыттарын иһин итэҕэлбити сүтэрбэт туһугар бэйэбит бу тылбытын-өспүтүн сүтэрбэт туһугар турууласпыт омукпут. Ол бэйэбит дьэ билигин бу кэлэммит сүүрбэһис, 21-ис үйэ атааннаах мөҥүөннээх арҕаһыгар атын омукка хабырыйтаран, туспа омукка куураллан, тылбытын-өспүтүн сүтэрэн, хайдах эрэ маннык хамсатылаан ылыах курдук булуталыыбыт сорох ардыгар. Сорох ардыгар буоллаҕына оттон бу дьиҥ сахалыы тыыннаах ыччаттарбыт, оҕолорбут уот күлүм гынарын курдук, онтон күөдьүйэн кэлэрин курдук наһаа үчүгэйдик бэйэлэрэ көрдөрөн ис сүрэхтэриттэн ылсан үлэлии-хамсыы, саҥара-иҥэрэ, этэ-тыына сылдьаллара бу киһини үөрдэр. Олох сокуона хаһан да тулхадыйбат. Син биир киһи бараххан оттон орто дойдуга кэлэн баран оонньоон-көрүлээн, охсуһан-этиһэн, үлэлээн-хамсаан баран анараа дойдуга аттанар. Хайа баҕарар киһи. Хаамай бу дойдуга оттон билэрбит диэн иннибитигэр баарын олох чуолкай билэрбит диэн бу орто дойдуттан биһи иһин биир хаһан эрэ арахсабыт диэн. Аны бу бэриллибит кэмҥэ куттаммакка, бэриллибит кэмҥэ санаархаабакка, бэриллибит кэмҥэ баттаммыт, атаҕастаммыт курдук хана бэйэни санаммакка уонна ыарыы ыалласпакка, дьаҥ-дьаһах буулаабакка этэҥҥэ сылдьар диэн оттон ол бэйэтэ биир улахан ураты дьол буоллаҕа дии. Оннук буолбут киһи диэн оттон саха киһитэ үрдэ улахан баҕалаах, онтон ол дьэ өлүү диэн, өлүү диэн бу киһиэхэ эн биир тулхадыйбат ыйааҕа. Хайдах даҕаны ытаах оҥоо, төһө да элбэх хаччыны мус, төһө да элбэх улахан былааска таҕыс барыта күн-дьыл эргиирин иһигэр баар, күн-дьыл илиитин иһигэр баар. Киһи кэмнээх, балык ыамнаах, барыта бүтэн иһэр. Онуттан улуу өйдөөхтөр Конфуцийга тиийэ бары эппиттэрэ киһи ис дьиҥэ сааһырдаҕына, күүһэ-уоҕа өһүлүннэҕинэ, бу олорбут олоҕун түмүктэнэр кэмэ кэллэҕинэ, бытаардаҕына, эт киһи элэйэн, сыа киһи ындалыйан дьэ. бу күүһэ-уоҕа баранар кэмигэр дьиҥнээх бэйэтэ хайдаҕа онно таххан кэлэр диэн этэллэр. Онно буоллаҕына дьэ бу бэриллибит кэмҥэ киһи кутуйах иинин иинин кэҥэтэн, этиэхтээҕин да эппэккэ, хаҥарыахтааҕын да хаҥарбакка, тугу эрэ ситиһэр туһугар ким эрэ анныгар киирэн үҥэн, сүктэн, хаптаҥнаан, ньылаҥнаан онно сылдьар буоллаҕына хайдах эрэ бу мин саныахпар сааһырбытын кэнниттэн улахан охсуулаах буолуон сөп. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына, киһи мэйиитэ уларыйар, кэмиттэн кэмигэр. Холобура, киһи 30 саастааҕар сылдьан эппитин 50 саастааҕар букатын атыннык өйдүөн сөп бэйэтэ эппитин. Тус бэйэтэ эппитин уонна олоҕу көрүүтэ 20 саастааҕар уонна бэйэтэ 60 сааһыгар тиийиитигэр букатын олох ирдээх халлаан курдук ардылаах буолуохтарын эмиэ сөп. Ол курдук биһи өйбүт-санаабыт уларыйар. Холобура, киһи бастаан оҕо эрдэҕинэ чэпчэкитин талаһар. Ол бэйэм төрөөбүт тылым эрэ, төрөөбүт түөлбэм эрэ, туох эрэ сах дуу диэбит курдук дьоннук чэпчэкитин батыһан кини оннук олорор аналлаах. Онтон сааһын ситиһэн истэҕин ахсын ис дьиҥэ арыллан, ис сыаннастар кэлэннэр, дьэ бу киһи суобаһархааһына, киһи хайдах эрэ олоҕун атыннык көрүүтэ уһуктан кэлэр эбит. Ол була айылҕа дьэ бу мындыр айылҕа бэйэтэ оннук оҥорбут эбит. Оттон киһи кыра чалаах буоллаҕына да кырдьык үбүнэн-харчынан ону үлүһүйэн сылдьыан сөп. Ону күннээҕинэн дьэ бу бүгүн былааска таххыбыппынан онон ол былааспын хайда эмэ гынан тутан хаалбыт киһи диэн онон Ол дуоһунаспын хайда эрэ гынан тутуспут киһи диэн, онон олороохтоон хаалыан эмиэ сөп. Ону этэрим диэн биир, кими да үгэргээн, кими даҕаны хомуруйан буолбакка, киһи хайа даҕаны эйгэҕэ сырыттаҕына, туох даҕаны үлэни үлэлээтэҕинэ, төһө даҕаны байдаҕына, тоттоҕуна, син биир бары тэбис тэҥмит. Син биир бары кэлэн баран төннөр аналлаахпыт, ол иһин буоллаҕына инникини Киһи хайаан даҕаны бу бэйэтин олорор мутугун кэрдинэн биспэккэ инникини көрүнэр-истинэр. Дьэ куотуу диэн баар. Билигин атын сиргэ куотуу диэн манна холобура бэйэтэ тапсыбат, иҥиннээбэт, хайаабат буоллаҕына, эйгэтин кыаратан кэбистэҕинэ Миигин ылыммат дьоннор диэн холобура бэйэтэ тэйэн хааллаҕына атын сиргэ куотан онно олоро сатааһын игин эмиэ баар. Ол чуолкай. Ол гынан баран буоллаҕына киһи бэйэтиттэн ханна да куоппат. Син биир айылҕа сүрдээх мындыр. Эн тугу оҥорбутун, тугу гыммытыҥ тус бэйэҕэр эргийэн, искэр маннык аалар быһах буолан Туруккун туппатах буоллаххына, санааҕын сиппэтэх буоллаххына, ситэри арыллыбатах буоллаххына, дьэ бу кэмэ-кэрдиитэ кэллэҕинэ, хайаан даҕаны киһини буулуур эбит. Тоҕо инньэ диэн этэбиний диэн. Тоҕо диэтэххэ оттон бу ааспыкка видео таһаарбытым, онно сирбитин-уоппутун көрүнүөххэйин диэммин, тугу эрэ быһаарыныы ылына охсуоххайын, туттуоххайын, хаптыаххайын диэммин. Ону буоллаҕына, дьэ бу көннөрү дьон өттүттэн оттон сүбэ-ама, Маннык гыныахха, оннук гыныахха диэн этии сүрдээх элбэх киирдэ. Ол үчүгэй. Онтон буоллаҕына бу былаас өттүттэн хамсаныы наһаа мөлтөх. Ордук куорат былааһын өттүттэн. Онуттан мин эмиэ хайдах даҕаны бу хомуруйар, хайыыр санаам суох гынан баран бэйэм манна олохтоох киһи буоларым быһыытынан санаабын этэрим бука арааһа көҥүллэнэрэ буолуо. Бу видео уһуллум. Көрүҥ эрэ ону. Бүгүн 21 чыһыла мин Москваҕа баран кэллим. Туох да хамсааһын буолбатах. Сип-сибиэһэй бу ытыы бөҕөтө. Бара турар манна. Кэллэ бу. Мастарым тоҕо гинэ. Бу кэлэн бу контейнер анныта таҕыста. Манан кэлэн бу. Бу канализация да оҥостубатахтар. Ити курдук, туох да уларыйбатах, туох да хамсааһын буолбатах. Мин ити Саҥа сылы көрсөр бырааһынньыктар кэмнэри устубутум. Ити кэнниттэн 15 хонук ааста, 2 нэдиэлэ. Онтон дьиҥинэн буоллаҕына, кылгас видеоны бу былаас представителлэригэр ыытар видеобын ол быдан иннинэ устубутум. Ол кэмҥэ туох да хамсааһын суох, ханна эрэ кумааҕы ылсыыта-бэрсиитэ курдук мин Роспотребнадзор диэҥҥэ Уруйан ыыппытым, онтугум эргийэн-эргийэн баран буоллаҕына дьэ бу аҕыйах хонуктааҕыта эппиэт кэлбитэ, куораттарга тиэртибит диэн. Аты куораттар онто да суох билэллэр. Ол гынан баран тустаах тэрилтэ иннэ бу халайар, үүннүүр-тэһиинниир урукку курдук манна тиийэн кэлэн көрөн-истэн, мээрэйдээн, хайаан игиннээн Бу дьоҥҥо буола холура туох эмэ сигнал киирбитэ эбитэ ол аата кырата хомуна түһэтилэр буоллаҕа дии. Ону ити видеоттан көрөргө курдук туох да хамсааһын суох, уу кутуллубутун курдук кутулла турар. Ол аата кинилэргэ тыал үрбэт, туох даҕаны маннык хаҕыс тыын халыйан киирбэт, барыта хайыҥ охсунан Ордук көрүнэн-истинэн олорор курдуктар. Иннэ буоллаҕына биһиги бу саха дьоно бастатан туран хомолто туругар киириэ суохтаахпыт. Кыайтарыы туругар киириэ суохтаахпыт. Тоҕо диэтэххэ хомолто туругар киирбит киһи ээ иһин биир кыһамматтар эбит, ээ иһин биир оҥорботтор эбит, дьаабы дьоннор эбит диэтэхпитинэ бүттэ. Бэйэбитин бэйэбит сабан биһэбит. Уонна кыайтарыы туруга диэн баар. Ол кыһыы-аба туруга. Үгүс киһи оннук гынар. Кыайбат эбиппин, миигин сэнээтилэр, миигин аанньа ахтыбатылар. Ону холкутук баран иһиэххэ наада. Олох син биир баран иһэр буоллаҕа дии. Эн онно туох даҕаны буолбаккын. Эн онно бу ис дьиҥин, ис эйгэҥ кырдьыгын бэйэн таннаран биэрбэт буоллаххына, бэйэн онно Ол кырдьыккын өрө тутар буоллаххына, баран иһиэхтээххин холкутук. Ол иһин буоллаҕына, бу 27 чыһылаҕа строительнай рынокка аны биллэрии ыытыахпыт, көрсөн сүбэлэһэн кэпсэтиэххэйин диэммин ыҥырыы таһаарабын. Күнүс үс чаастан. Онно буоллаҕына, көннөрү моргуордаах мунньах курдук буолбакка, ырытыһыы курдук буолбакка, Бу дьыаланы уонна ис туругу холбоон, биллэн туран биһи тугу бу бэйэбитигэр ханнык тойон да буоллун эбитэ, ханнык бу бэйэбит олохпут-дьаһахпыт тас көстүүтэ да буоллун, ол онтубут тас эйгэбит барыта ис эйгэбитигэр эппиэттэһэр. Биһи ис эйгэбит оннук буоллаҕына, ол аата биһи оннукка олоробут. Тоҕо эрэ бу мин аттыбар кэлэннэр, бу дьоннор туттаннар, бу көрө-иһит диэннэр уонна айылҕам кэлэн манна бу аҥардас айылҕа күүһүнэн эрэ буолбакка, ол күүһүнэн эмиэ үлэлиибит, биллэн туран. Онно эмиэ хамсатыы баар ол гынан баран айылҕа билигин маны ол өттүн тохтотон кэбиһэр хоруйан. Уонна ыйытар биһигиттэн эр дьоҥҥут туһуохту диир. Бу эһиги сатаан кэпсэтэ игин үөрэнэҕит туһуохту, тугу эмэ кыайа-хото үөрэнэҕит туһуохту диэн ыйытар биһигиттэн. Эбэтэр ол хаҥатыҥ-этэ уһуохча айылҕа бэйэтэ көрүөҕэ диэн бараҥҥыт айылҕаттан көрдөһө-көрдөһө сылдьаҕыт диэн. Ону этэр айылҕаттан көрдөһүҥ диир. Айылҕаттан ааттаһыҥ диир, алгыста оҥоруҥ, көрүҥ-истиҥ, көрүүлэниҥ, истиниҥ. Ол гынан бараҥҥыт бу тас эйгэҕэ бэйэҕит бааргытын биллэриҥ, бу манан сылтанан, бу манан тирэх оҥостон, өскөтүн бу кэлиилии кэбэн туох даҕаны олох үүнэ-тэһиинэ суох сэнэбиллээхтик киирэр буоллахтарына, эһиги эмиэ бааргытын көрдөрүөхтээххит. Хаһан эрэ дьэ ол оргуйан-оргуйан баран биирдэ охсуһан турар курдук буолбакка, сокуон сиэринэн, киһилии майгынан кэпсэтэн-ипсэтэн киирэн таххан, оттон бу дьону кытта мин бэйэм эмиэ чугас олорорум быһыытынан алтыһабыт, үчүгэйдик алтыһабыт. Тус бэйэбин убаастыыллар, ол гынан баран оҥорбуттарын оҥоро тураллар. Ол оннуктара баарыны билэҕит эһи бэйэҕит. Оҥоруохпут, оҥоруохпут диэн буолар. Оо, дьэ наһаа дьэ биһиэн тохтуохпут иннэ көннөрүөхпүт диэн буолар. Ол гынан баран буоллаҕына дьыалатыгар тиийиитигэр хороҕор олох ыксаатахтарына. Өрө тилигирэтэн кэлэннэр хуохпар даҕаны кумах кутан эҥиннээн кэбиһэн оҥорон кэбиһэллэр сөп. Уонна били нууччалыы эттэххэ перед фактом туран кэбиһэллэр. Оо дьэ убаастабыллаах Кулан хаан дьэ бу эн туоххун тэлгэһэҕин биһи көннөрдүбүт. Ону мин уолаттар маннык диэбэтэҕим ээ. Тоҕо мин хуохпар оҥороҕутуй диэммин төттөрүтүн бэйэлэрэ мин үҥсэбин. Холобура, арый даҕаны ытыктабыллаахтык, арый даҕаны хайдах эрэ маннык хамсаныылаах Бу биһиги сиэрбитинэн, биһиги өйдөбүлбүтүнэн кинилэр халайтарыахтаахтар диэн онно этэбин. Ону буоллаҕына сорох дьон мунаха улахан күүс дииллэр. Бу кинилэр атын итэҕэллээхтэр, ол итэҕэллэрэ наһаа түмсүүлээх, ол иһин наһаа күүстээхтэр диэн этэллэр. Оннук буолбатах, дьиҥинэн исиһиэр киирдэххэ хас биирдиитэ барыта тус-туһунан киһи. Барыта тыыннаах буолар туһугар бараххаттар эмиэ оннук туохтуу сылдьар дьоннор. Аалса сылдьар дьоннор. Олох биир сомоҕо маны ньыгыл буолбатах ис-иһигэр киирдэххэ. Киһи ону билэр. Бэйэлэрин истэригэр эмиэ конфликт иһин бөҕөтө баар. Бэйэлэрин истэригэр итэҕэйбэт, итэҕэйэр диэн эмиэ арахсыы бөҕөтө баар. Олох биһи маны туораттан көрөн бараммыт кинилэргэ туох баар күүһү биэрэ барытын биэрэн биһэрбит эмиэ табыллыбат. Ол иһин оттон аргый аҕайдык баран иһиэххэйин уонна ити 27 чыһыылаҕа күнүс үс чаастан строительный рынок выставочнай залыгар кэлэҥҥит онно көрүҥ-истиҥ бу Иван Иванович Данилов бу биһи уокурукпут Ил Түмэҥҥэ депутата көмөлөһө сылдьар, элбэх күүс-көмө буола сылдьар кини киһи быһыытынан сахалыы ордук аһаҕастык көрсөн миэхэ эрэ буолбатах манна аттыбытыгар эмиэ биһиэхэ эрэ диэн буолбатах аттыбытыгар эмиэ баар тэрилтэлэргэ СОНТ диэн баар ол олорго эмиэ көмө буола сылдьар. Онньа гынан кини бу бэйэтин выставочнай залын туран биэрбитигэр онно кэлэн Кимтэ тутулуга суох. Кэлиэхэйин, кэпсэтиэхэйин, айылҕабытын арыйа түһүөххэйин, ону баҥардас өллүбүт, хааллыбыт, бүттүбүт, эһиннибит диэн кэпсэтии буолбатах эбэтэр манна ким буруйдааҕый диэн ону көрдьөөһүн буолбатах, атын соҕус хабааннаах кэпсэтии буоларын хайдах эрэ мин кэтэһэбин. Дьэ ол иһин буоллаҕына Итиннэ кэлэммит биһиги сүбэ тутаммыт бу биирдиилээн нууччалыы эттэххэ маны локальнай кыһалҕалары быһаарыы буолбакка туох эрэ систиэмэлээх үлэни ыытарга. Онно бастатан туран бу мин саныахпар итэҕэл сүбэтин үлэтин эмиэ көрүөхпүтүн наада. Ойуур Байбал үрдээх үчүгэйдик төллөөн-хаҕалаан иһэн билигин тэми кэтэспитим. Депутаттаан бүттэхпинэ дьэ олох үчүгэйдик ылсыам. Тэрийэр дьоҕурдаах киһи уонна оттон депутат ийэм буолбутун быһыытынан, кини буола сылдьыбытын быһыытынан былаас да өттүгэр эмиэ сыһыаннаах оҕус диэн ону хайдах эрэ маннык иккиэннэрин холбуур Мин үлэлэһиэ дуу диэбитим, это билим үлэлиэм диир эмиэ. Ол гынан баран буоллаҕына, маны тэрийэр киһи наада. Олоро бу сүбэ өттүн тутар диэн атын, онто тэрийэр, түмэр, дьону холбуур диэн бу хара үлэтин толорооччу. Ол онно хайаан да баар буолуохтаах. Бу биһиги үс хайысхалаах итэҕэлбит. Аар Айыы итэҕэлэ, Айыы итэҕэлэ уонна Тенгрианство бука бары биир хайысханан дьиҥинэн баран иһэбит. Ону сүбэлэһэн бу маннык түгэннэргэ итэҕэл улахан оруоллаах буолуохтаах мин саныахпар. Бу духовнай күүс быһыытынан. Ол аата буоллаҕына Киһи суобаһа диэн, киһи бу орто дойдуга кэлэн баран төннөр анала диэн син биир. Бары тэбис-тэҥмитэ. Быстах кэмҥэ ким хайдах үлэлээн ааһара диэн, киһи төһөнөн сааһыран иһэр даҕаны оччонон өйдөөн иһэр. Мин дьолбор хата эрдэ өйдөөммүн ону улаханнык туохха даҕаны таласпакка, бэйэм суолбун тутаммын баран иһэрим үрдээх үчүгэй дии саныыбын. Ону уопсай сүбэ тутан, манна араас-араас санаалар сүрдээх элбэх буолуохтаахтар. Ону сүрдээх элбэх санааны истэ сылдьан киһи наһаа элбэх маннык наадалааҕы булан ылааччы, хатаан истэр буоллахха. Ол иһин буоллаҕына манна комментарийга да суруйуҥ, бу видео анныгар. Уонна оттон. Ол түмсүүгэ кэлэн кэлэн аргыый сахалыы олорон бастаан ыраастаныахпыт, арчыланыахпыт, итэҕэл туһунан кэпсэтэ түһүөхпүт, сиэр-майгы, сиэр-туом, ытыктабыл, убаастабыл, сиргэ-дойдуга таптал бу барыта онтон тахсыахтаах. Ону буоллаҕына кэтэх санаалар, кэтэх өйдөр былааска таххыбыт киһи тугу эрэ туһанан диэн үчүгэйдик кэпсээн-кэпсээн баран ону туһанан былааска барбыт киһи, тугу эрэ бэйэҕэ иҥэриммит киһи ол оннук буоллаҕына оттон айылҕан иннигэр тиийдэххинэ иһин биир охсуулаах буолар. Аны биһи айылҕа оҕолоробут, билэбит, дьиҥинэн итини барытын Хаҥа буолбатах биһиэхэ билигин сүрдээх элбэх бу иҥсэ мэнэгэй уһуктубут кэмэ. Уонна күөттээһин баар хоруйан. Ордук дьону күөттүү-күөттүү, ону тутан хаайан иҥсэни көбүтэ-көбүтэ тиэрэ тэбии диэн баар. Онно киирэн биэрбэккэ былааска үлэлии сылдьар уолаттар эмиэ көрүнэн-истинэн сахалыы сиэри-майгыны сүтэрбэккэ бастатан туран сиргэ-дойдуга таптал, бастатан туран төрөппүттэргэ таптал, бастатан туран бу бэйэҕэ таптал, айылҕаҕа таптал хайаан да баар буолуохтаахтар. Ону бука диэн дьэ өйдөөммүт, кэлэммит бу күҥҥэ сүбэлэһиэххэйин, сүбэтэ тутуоххайын. Уоннаттан аргыый аҕайдык үөрэ-көтө иннибит диэки баран иһиэххэйин. Биһи өлбөх хаалбыт омуктар буолбатахпыт. Биһи баттаммыт атаҕастаммыт дьон буолбатахпыт. Төһө даҕаны оннуктарга тигин диэн сороҕор сирэй-харах анньа сатаабыттарын иһин, мин аныахпар биһиги оччо киэҥ дойдулаах, бэйэбит оту туспа санаалаах, туспа культуралаах, туспа олохтоох-дьаһахтаах уонна оттон сүрүнэ диэн аам улахан өйдөбүлбүт күүстээх өбүгэлээх, үрдээх үтүө дойдулаах уонна дириҥ итэҕэллээх, түҥ былыргы тыллаах улахан омукпут баран иһиэҕин.